Arkadaşlar merhaba. Ben Çinli İsmail, nasılsınız? Çin'de fuar deyince aklınızda sadece Kanton Fuarı mı geldi? 2026 yılında hırdavat ve Power ilgili güzel fuarları paylaşmak istiyorum. Şubat ayında Çidong Uluslararası Hırdavat Fuarı, Mart'ta Çin Uluslararası Hırdavat Fuarı, Nisan ayında EU Uluslararası Hırdavat Fuarı, Eylül ayında Yongkang Hırdavat Fuarı ve Kasım'da Ningbo Hırdavat ve Makine Fuar olacaktır.